Mungu kumwamba alemekezeke Muli wanga baja zinthu zonse zimene anthu akutumizirani zomwe zikukhuza nyengo zimene mpingo wa Mulungu ukuyendamo lero. Sizodabwitsa kwenikweni chifukwa tsopano pakukonzeka chikonzekero chakuphedwa kwa Ayuda. Tikuwatcha Ayuda kunena mpingo olumikizika ku nthambi imene Paulo pa buku la Aroma chapter number 11 amanena kuti adakaitenga kutchire kukayilumikizisa ndi mtengo wa zitona wakukhomo. Mwa njira ina chiphunzitso kapena kuti chikhulupiriro chimene chikutchedwa kuti Chikhristu koma choona osati monga mwa mayina ongochitchula ku dziko chili pa chikonzero ndithu choyimiridwa ngati Ayuda onse akukhulupirira Mulungu amene amadana ndi malamulo ndi mfundo zochitika ku mayiko a dziko lapansi amayenera kukumana nazo. Kotero sizachilendo kwenikweni lero kumva ndondomeko zimene dziko lapansi lakonza. Tikayang'ana poyambirira pamene taona kale kuti kunja kuno kubwera matenda amene tinanena kale kuti ndochita kukonzedwa amene tsopano zinsinsi zake zayamba kuwululika kuchokera ku ma website achipembedzo cha Satana. Website ija yotchedwa LCD ayiwulula nthendayi imene yaperekedwa imene ikukhuza mayiko ambiri aku Africa phatikiza ku mayiko ena aku azungu, particularly Asia yakhuza kwambiri kumene kuli anthu ambiri osauka kumenenso anthu ambiri amakhala malo amodzi. Ngati ndondomeko imodzi ya kufuna kuchepetsa chiwerengero cha anthu yokonzedwa ndi mtsogoleri wa ndalama zochuluka Bill Gates. Sizokhazo zimene tikhale tikufotokozerana tifotokoza moza mabwino kuti chikadziwike bwino chinthu chimene chikuchitikachi. Ana Mulungu tiye tisamalire kwambiri chifukwa tsopano chiwembu chofuna kupha Ayuda chayambika ku dziko lapansi, koma chidzafika pa chimake kwenikweni zaka zingapo zikubwera kutsogolozi. Munthu aliyense amene adzayima ngati mmene amayimira Ayuda m'mayiko kuyambira kale chinthu chowawa choyipa chotere chimgwera. Mukukumbukira bwino abale ndi alongo kuti chiwembu choyamba chofuna kuononga Ayuda tinachiona ku buku la Estere chapter number 2. Koma tikatenga chiwembu chimenechi chimafika pa chimake penipeni pa buku la Estere wamwero chapter number 3 verse number 8. Mu chapter chimenechi cha verse number 8 ukunena kuti pala Ayuda ena obalalika m'mayiko onse a dziko lapansi. Pali kamtundu kena amagwiritsa ntchito mawu amenewo, kamtundu kamene sikadamvere malamulo, kamtundu kamene sikakuchita zimene inu mfumu mukufuna. Chinali chiyambi chopanga lonchi nkhondo ya anthu a mtundu wa Chiyuda umene kalero abale ndi alongo unali mpingo wa Mulungu umene tikuwutcha kuti visible church. Unali mpingo wachinsinsi, kudali kuyamba kwa mpingo umenewu. Uwu ndikulalikira kuti visible church not invisible. Anaphedwa Ayuda amenewo. Kotero mbiri imatiwuza mosadibisira kanthu kuti kulikonse kumene kumapita mu Yuda ankayendera malamulo ake osati a dzikolo. Ndiye tikamayang'ana ziwembu zimene zikuchitikazi chimene Satana akupanga ndi kusakasaka Ayuda
ngakhale zokambirana za mawebsite achipembedzo cha Satana zimene zangochitika dzana saulula kunena kuti ndi chiwembu chimene chakonzedwa chimene akuchiyerekezeranso ndi kuphedwa kwa Ayuda kumene kudachitika mtsogoleri wotchedwa Adolf Hitler amene adapulula Ayuda ambiri pafupifupi 6 million munyengo ija. Nonse mukukumbukira bwino lerolo tili ndi Adolf Hitler walero amene Satana wamuyimika ngakhalenso ku LCD anamuyimika ndi kumuombera m'manja Bill Gates kuti anamuveka chija ankavala Adolf Hitler chikolona komanso chi crossband chimene wavekedwa ameneyu ku matempo achipembedzo cha Satana. Zithunzi zimene zimaoneka ku LCD zosonyeza kudzozedwa kwa Bill Gates. Wakonza ziwembu zimenezi kuti Ayuda aphedwe. Ngati mungakumbukire bwino kulikonse kumene kudapita Ayuda wanasakidwa mpaka takapeza kuti Yesu amene anali mkango wa fuko la Yuda anasakidwa ndi kuphedwa. Sizachilendo pamene akukonza china Bill Gates kuyimira ngati Hitler walero kuti afunekanso kupha Ayuda. Ayudawa simonga mwa mtundu wokha koma aliyense amene atenge mayimidwe a Chiyuda monga mwakulemba kwa Paulo kuti kuli mtengo wina wakutchire umene ukulumikizika kunena ife amene tikukhulupirira tima ndi chikhalidwe cha Chiyuda chimene chikupezeka pa verse number 8 ya Estere. Awawa akudziwa kuti kuli kamtundu kameneka ndi akonza nthenda za kolera mwazionazi, zakonzedwa nthenda za COVID monga tinaona. Ndiye lamulo ili lakhazikika. Choyambirira tikuona kuti phase iyi ya nthenda imene ikuonekera pamenepa imene kutchedwa kuti COVID-19 tinaiona, komanso taonanso kuti kubweranso nthenda imene ikutchedwa kuti kolera. Lamulo likukhazikitsidwa kunena kuti poyamba anthu onse oyenda pa ulendo wa mtali kugwiritsa ntchito ndege akuyenera kutulutsa certificate. Ndadabwatu ine mtumiki ndipo tsopano ndikukhala ndi mafunso kuti kodi ma certificate akufunika akhala angati. Anyamata ophunzira mukhala ndi ma certificate angati m'nyumba? Sipokhapayi certificate imeneyi musayiwale kuti ikuperekezana ndi certificate ya COVID-19 ngati certificate nambala 2 iyi ya kolera. Tsono mwamvakalenso kuti kukhazikisidwa nthenda ina imene tiyifotokozerenso mu kulongosola kwinako imene yakonzedwanso yakhazikitsidwa nthenda imene ina yonso ifunanso tu certificate. Ndikhulupirira kuti tichita mwayi anthu mabulutu opanda sukulu kukhala ma certificate. Zidabwitsatu izi kuti certificate tsopano zaphweka ngakhale anthu osaphunzira alandira kukhala ziphaso zokhala ndi mafunso oti mbwe. Inu nonse mukudziwa kuti pamene palandiridwa certificate pamayenera kuti munthu kuti anapanga maphunziro a mtundu wina wake. Koma certificate zachuluka kusonyeza kuti pali ziwembu zimene zikukonzedwa ndi kubisala. So ichi nchipongwe kwaletsedwa kuuluka pa ndege mpaka munthu atakhala ndi certificate. Dana Mulungu amene tili m'mayiko kapena kufuna kuchoka tipange bwanji? Osayiwala kuti Bible kuti kuli bwino munthu kulowa mu ufumu wa Mulungu ndi diso limodzi. Apa ulendo ndi anthu amene mukufuna kuyenda. Mulungu akusamaleni ndi kukuthandizani pamene mukufuna kusangalatsa matupi anu, pamenenso mukufuna kusangalatsa ndi kukwaniritsa zolinga zimene muli nazo. Mulungu akukusamalani. Chiwembu chaonekanso kuti apa tili ndi cholengeza
cholengeza chimene chikuchokera ku Travel News Update akufotokoza za vaccine amene akuperekedwa koma wa kolera amene munthu afunika adzionetsa pa airport. Sipokhapa zikuyeneranso kuchitika zimenezi kugula zinthu m'mashopu kukhala kovuta kwambiri chifukwa ngati matenda amenewa angapitirire akolerawa, chiyambi chake alengeza apereka notisi ku stafu yonse ya mashopu akuluakulu amene ni mashopu akutsogolera dziko la Malawi achipiku. Mashopu amenewa alengeza kuti mastafu awo sakuyenera kugwira ntchito mu mashopu amenewa wopanda kupereka kulandira katemera kapena kudonthetsedweredwa timadzi timene tili timadzi tochokera ku vaccine amene RMS ilimo, WI ilimo 38, zimene ndi zipangizo zochokera kuzinyama kapena kuziwalo za wanthu. Monga tonse tikudziwa kuti mavacciniwa ali ndi original kumene amachokera, ndipo amachokera malo ofananafanana. Chimene ngakhale nakuyima pa WhatsApp ndikunena kuti izi tikunena kuti akatemera wandi oyipa tikufuna kuphetsa wanthu. Ayi, sitikuphetsa wanthu koma tikuchenjeza sitikuyenera kumene kulandira chifukwa chofuna moyo wa nthawi yapansi pano ndiye tikapembeze Satana, tikadye magazi achimpazi, tikadye ma aborted babies, tikabayidwe ziwalo za wanthu, magazi ochokera ku wanthu anzathu akalowe mthupi mwathu in order kungosangalatsa dziko la Malawi kapena kuti tichuluke. Sichoonadi. Mwina anzathu amene mwaoneka kuzindikira ndikunena kuti amene tikuletsa katemerayi tili gulu la wanthu achipembedzo cha Satana ndipo tikufuna kupha wanthu. Ayi, ife sitikupha wanthu koma chiwerengero cha anthu amene chiwerengero chawo chikuchuluka chikuphedwa chifukwa cha mankhwala amenewa ndi kusokoneza matupi ndi system za wanthu. Tisamalire. Mwachisanzo pali timankhwala timene taonekera timene atidinda pakakhadi kamene kakuperekedwa kwa iwo amene abayitsa. Mwationa pali timabotolo tiwiri timene ayika mmene ayika kuti munthu azindonthetsera kukamwa. Zimenezi zili choncho ndithu chifukwa ndiye chikonzero cha anzathu opembeza Satana awadonthetsera timadzi timene tili mmenemu. Mukapita nato palabu, mwina inu amene mwafotokoza sukulu yanu nja pamwamba kwambiri, koma mung'ambe timabotolo timeneti mupite nato ku College of Medicine mukapeza kumene kwa anyamata anandulu, anyamata odziwa kufunafuna zipangizo zimene zakonzedwera mankhwala. Akakupatsani ndendende kuti mmenemu muli zina mwa ziwalo za wanthu zimene zayikidwa, zina mwa ziwalo za zinyama zija amaziyerekezera kuti nayenso ndi munthu zimpazi. Kodi mukudziwa kuti ku nkhalango za ku Congo zimpazi tsopano zayamba kuchepa? Ndi chiwerengero chachikulu kwambiri cha anthu amene akufuna kusakazika kapena kuwonongeka ndi zinthu zimenezi. Anthu atachenjeza nkhani ngati yomweyi munyengo ya kolera, munyengo ya COVID-19, kodi ndi chiwerengero cha anthu ochuluka bwanji chimene chinatemeredwa, nanga ndi chiwerengero cha anthu ochuluka bwanji chimene chaphedwa kapena kufa kuchokera munyengo yomweyi ya kutemeretsa katemera wa COVID-19. Kusokonezeka kwa matupi a anthu abwinobwino tinakuona. Amene mwalandira ndalama ndikumalimbikitsa kuti zimene zinza bwinobwino musatero. Ayi, zimene mukupereka azitu ndi nzika za dziko lanu lomwe, anthu anu, abale anu. Tikuiona ife certificate imeneyi imene ikuperekedwa, zolinga zake za zonsezi ana Mulungu ndikufuna kungowononga komanso kupasula dziko lapansi.
Kodana Mulungu tipange bwanji. Ndimati ningokutukulani maso pa chimene chikuchitika ku dziko lapansi. N'chachikulu kwambiri, ndipo programu zochepetsa chiwerengero cha wanthu ndi zochuluka kwambiri. Mwina munthu atsutsa kapena avomera, komatu nthenda ya kolera ili m'mankhwala ku dziko lapansi, ndipo sayenera munthu kufa ndi kolera, chifukwa mankhwala akapezeka munthu akafika pa chipatala, munthuyo amayenera kuchira ndithu. Kapena mwina chiwerengero cha anthu opita pa chipatala chikapita 10, okenda mmachira atachita tsoka amakhala mmodzi kapena awiri, koma 8 amachira. Koma lero la kumachira ni mmodzi, 8 9 akumamwalira. Tiyeni titsutse bodza la mkunkhuniza lonena kuti kolera ikubwera chifukwa cha umve, kulankhula kopanda nzeru, kulankhula kopanda kuganiza, kulankhula kodzaza ndi satana mkamwa, kulankhula koyerekedwa. Malawi lero ali ndi umve, nenani chilungamo. Mwanena izi chifukwa simunaone imfa za wanthu okhala ku area 10, imfa za wanthu okhala ku Nyambado amene akumwalira ndi kolera. Kumipanda kwawo ngakhale dothi kulibe, tailosi ili paliponse, kuli kilini, maximum kilini, koma kwatuluka anthu akolera amene munene kuti ayitenga kuti. Munthu oyenda pa galimoto, munthu samadya kalikonse, amadya zinthu zimene watenga ku nyumba kwake. Ngati angakhale ndi lanchi aumakadira ku hotela kapena pamalo podyera papamwamba, pakuti nkhani mukunenayi pankha kuti palibe, koma tutaona kumwalira mabwana kumene koko. Inuyo mwa luzapo ayi, chifukwa chake mukulankhula kuti kolera ikubwera chifukwa cha umve. Koma simungalankhule zimenezi kumabanja 5 amene mwina nkadakonda nkadachula mayina, koma nkulakwa, amene atisiya ku Malawi, mabanja 5, koma m'manyumba mwawo iweyo m'bale utapita amene ukunena kuti kolera ndi umve utakhumudwa, ndipo sungadzanenenso ni mabwana amene amwalirawo akukhomo kolongosoka kumene kolera singalowe. Iyi sikolera. Chifukwa chake ana Mulungu, inetu lero nimafuna ningokukonzekeretsa mpingo ku chikonzekero cha kukhulupirira Mulungu ndi kulolera kukumana zowawa chifukwa cha nyengo imene tikuyendayo. Ichi nchipulula pamene ndizifotokozera zokambirana za LCD zadzana. Amayi ndi abambo, khulupirirani kunena kuti imfa izi zochita kukonzedwa ndi chipongwe choulula chimene LCD inafotokoza, ndi kuulula za kuphedwanso kwa Ayuda kumene sikuchitika chaka chino, koma achita kukuyamba pamenepa kuti kuchitike. Kuphedwa uku kukhala kwakukulu kwambiri. Ndimalize mpingo wa Mulungu ndikukukumbutsani chimene dafotokoza ine mwini mu Okutobala kapena kulowa Novemba. Ngati mukumbukira bwino, tidanena kuti bungwe la makala alandira makobiri ku dziko lapansi la Malawi kuti liyike manambala misewu, liyike manambala manyumba, kwayika anthu onse pamodzi kuti nzika za dziko zikhale m'manja network zawo. Tsopano ndi zimene mukumva pa wireless ayamba kulengezazi. Kodi sitidanena nkhani imeneyi? Ine ndafotokoza kuti ndi chiwembu chimene chakonzedwa pakadali panopa, sife tokha, mabungwe kapena nene kuti maiko onse a dziko lapansi akulowa mu system yomweyi. Pamene patu ndichenjezenso kuti mmene ayamba kupanga zimenezi, ndinanena kuti otsogolera dziko anapita kale kukasayinira mahelikopita ku maiko olemera, kubwera mahelikopita chifukwa chani? Si zimwe ziona ndidanena zija kuti nyumba zilembedwa, misewu ya mchimidzi ilembedwa ngati chiyambi chokwanilisa 2030 agenda ya United Nations, yolanda nyumba, yolanda malo,
yolanda chilichonse kuti chikhale m'manja mwa boma. Musayiwale kuti tili ndi papa amene ndi mtsogoleri wa chilichonse cha ku dziko lapansi, koma makamaka ni mtsogoleri wa gulu la nkhondo lalikulu kwambiri la United Nations, kuti mphamvu zimene zikulandidwa zikufuna zikaperekedwe kwa iyeyo, adziwe nzika zimene akuzilamulira, manyumba ndangati pa Malawi, ndipo system zimenezi zichitika ndithu ndipo ayamba achita dziko lonse lapansi. Ndikukumbutseni kuti monga ndinalengeza chimenechi, ndikulengezanso kuti kukubwera city police, khulupirirani, kukubwera city police, khulupirirani ana Mulungu, kubwera city police, mukhulupirire kukubwera city police. Pamenepo ndi pamene inu nonse anyamata asukulu muyambe kuzindikira kuti dziko layamba kutilanda kupita m'manja mwa mwini wake. Awatu akupanga zonsezi ni majesuit amene alumikizana pamodzi ndi mipingo, kulumikizana pamodzi ndi system za dziko lapansi pofuna kupanga chikonzekero cholipasula dziko limene inu ndi ine tikukhalamo. Now system imene yakamaliza kulemba mayina onse amene ati alembewa, akuzika pa GPS, palibe ati abisale, palibe munthu amene ati akhale panja. Chikuchitika nchani? Kufotokozera kwa LCD yadzana mmene anayimirira ndi kuyamba kulankhula mu msonkhano, anatsindika kokwanira kuti tsopano ulamuliro ukuyenera kupita m'manja mwa mtsogoleri wamkulu amene adzapereke ulamulirowu kwa Satana ndi Dierekezi. Mtsogoleri wamkulu wa chipembedzo, mtsogoleri wamkulu wa zochita, amanena papa olamulira pa mpando wa lero. Mpingo wa Mulungu ili litu ndi dziko kumakhala zinsinsi zazikulu kwambiri. Chinthu chomvetsa chisoni kwambiri ndi chochititsa mantha chimene chinadzaonekanso mu LCD imeneyi yadzanayi, ndi kupita pansi kokachipinda kumene papa aliyense amalowa pachipinda kapansi pa madzi kamene amayika madziwo amalekeza mchunu, kali mu secret archive. Ndipo ukafika pamenepo umasonkhanitsa ziwanda za mitundu yonse nkumalankhula nazo, ndipo zimenezi sizimachitika wamba, zimachitika pakatha kateni kwa olamulira mmodzi amene wakhala pa mpando wa upapa. Akuluwa analowanso, apapa alerowa pakachipinda kameneka. Tifotokozera tikapeza network yabwino pamene tizilongosola zochitika za mu LCD mongofulasha, koma zokamba zake zifanana zomwezi. Kuti zimenezo zikutanthauza chani? Tikupita kumalechereche, tikupita kuvuta kwambiri, kumene kupenya kwathu kukhale kosiyana. Anzathu ophunzira adziona kuti chitukuko chikuyenda, koma amene mukudziwa malemba muzikhala mukudziwa kuti zinthu zikupita kolakwika. Ndichenjeza ana Mulungu nonse amene mwayima ndi uthenga wotsutsana ndi ndondomeko za vaccine uyu wa kolera, vaccine amene akubwera ku nthenda imene iperekedwe nda vaccine wonse amene takhala tikulandira pamodzi ndi ma certificate amene tikutsutsa zimenezi. Ndikukonzekeretseni kukumangidwa chifukwa boma lakhala pansi ndipo lapereka ulamulo kwa polisi kuti aliyense amene amupeza akulankhula uthenga wotsutsana ndi umenewu amangidwe kapena kuphedwa. Ndi chifukwa chake pena apo ndi apa muone kuti ena mwa atumiki akhala akuzembazemba kaye pakadali panopa kupangisa misonkhano ya poyera, chifukwa poopera ichichi chochitika cholengezedwachi anthu akufunika kukhala kaye pawo khatumikiwa, osapupulumira kulengeza mpakana atamba abisala kaye pang'ono kuti chinthu chimenechi chikwaniridwe bwinobwino. Ichichi chichitika osati monga mwa mmene inu ndi ine tikuganizira, koma ndikungochenjeza kumpingo ndatumiki kunena kuti pakadali panopa pali chiopsezo chachikulu chimenecho. Chichitika nchani kuti boma lilandire mphamvu kapena kuti lipereke mphamvu kwa polisi kuti amanga aliyense wotsutsana ndi uthenga uwu? Nawonso uthenga uwu si wawo, ndi umene mwaumva pakalata imene
United Nation yalengeza kuti chalichi ndi mdani wa malamulo a United Nation. Inu munaona kalata imeneja. Pamene pajatu si kanthu kena ayi. Akuzitenga mofanana ndi zimene zimaoneka ku LCD ya dzanali. Chifukwa kumeneku amalongosola za kuphedwa kwa Ayuda. Anaphedwa 6 million. Tikulowanso mu njira ina kapena kuti mu chigawo chachiwiri chakuphedwanso kwa Ayuda mu nyengo inoyo. Ndani atalandire chizunzo chimenechi? Ndamene pa verse number 8 ya Esther chapter number 3 muwapeze akhala akukana malamulo. Malamulo ake ndi ati? Ndi awawa. Aphedwe ndani? Akhala akuyenda m'mayiko koma olamulira awo asakuamvera pa malamulo amene azikhazikitsa. Mchakani manena kuti yakwana nthawi yakuti tiyike mpingo wa Visible Church imene ikulowa mu chisauso. For Visible Church imangika pa verse number 8 ya Esther. Ikhala mdzikomo koma osamvera malamulo awawa. Ikhala mdzikomo koma osachita kapena kugonjera izizi. Now zimenezi ku LCD ko komanso ku ndondomeko zonse za chipembedzo cha Satana akudziwa kuti mulika gulu kena. Muli mu Yuda wina. Osayiwala kunena kuti Esther chapter number 3 verse number 5 akuti kuli Ayuda ena, kuli mu Yuda wina. Akudziwika ndithu, tidziwika ndithu. Mulungu akudaliseni pamene tikuyenda mu chikonzekero chakupirira ndi kulimbika mtima. Kusankha ndi kwathu, kumvetsetsa ndi kwathu, kuyenda bwino ndi kwathu. Pakadali panopa anthu onse achigawo chakumpoto malingana mmene chalengezedweramo. Tikunena pano ena ife tili mchire koma tayamba kale kuona Land Cruiser akuyenda afika kale ku mafumu. Akuti anthu onse amene tili kukantire kutere kuwatiyitanitsa dera limene tikukhala ifero kuti tikasonkhane pamodzi ku mafumu akwathu akatilembe. Tikanene malo amene adatipatsa mafumu, tikanene malo amene tikukhala. Kaya zisakasa za udzudzo alemba khomena mbala pa chisakasa cha uzupo mitengo akhomaso nambala. Ndipo zachidziwikire kuti kulibe kubisala. Kodi mwachidziwa chachitika mbiri idapezeka kale kuti gulu la mbiri limene limathawa zimenezi lidathawira chigawo chakumpoto lili ku country. Ndayambira komweko mafumu athu aja adatigawira malo apita kukatipereka mwachinsinsi. Ena sitiyitanidwa koma apita kukatipereka mwachinsinsi. Tunena pano kukantire tonse ngati nangobwera sitidapempha malo ku mafumu. Nanga mafumu angati ni anthu opemphera tili nawo limodzi pa chinthu chingati adalandira nawo vumbulutso lingati. Amenewa ayitanidwa. Ena adatsika kweni, ena adatsika kwendeni, ena adapita kuboma kukalandira maphunziro amene atiperekere ndipo mayina athu awapereka. Ndondomeko izi zikuyenda musausa kwambiri. Ndikuchenjezeni amene muli mukantire kuti zimene zizichitika ndithu. Sitikuthawa, chakonzedwa kuperekedwa kwa Ayuda kwa nyengo iya kumapeto. Ntalekera pamenepo mpaka pamene tikukumana mu chigawo china pamene titolepo ziwiri zitatu zimene amakambirana ku LCD dzana makamaka ngati network ndingayipeze ya bwinobwino kuti pakanthawi yaka tikulengeza ndikulankhulira zinthuzi kumapiri kuchire kumene network tumachita kukwerera pachulu kapena mu mtengo. Mulungu lemekezeke mu dzina la Yesu Kristu. Amen.